Келесі екі әріпті қосқан әрине Мұрат Құсайынов. Бүгінгі күні атақты композитор ансамбліміздің көркемдік жетекшісі Қазақстанға еңбегі сіңірген қайраткер Мұрат Құсайынов. Бір күні бір шетелдік сапардан келсек, Мұратты корреспонденттер қоршап алып, осы сұрақтың астына алып атыр да, мүке айтыңызшы, осы дүние жүзінде ең мықты, ең күшті гитарист кім деп? Біз Джимми Хендрикс екеуміз депті дейді. Сахнада. Енді Джимми Хендрикс қазір жоқ, сондықтан енді сахнада сүйікті композиторларыңыз, әншілеріңіз, күйшілеріңіз, бишілеріңіз Мұрат Құсайынов. Yeah.